Yo ruej merdum yon kîye, onyon hulî ho bin cê do rakoti, vênon cinê xu von: Xonim, in hul ma hîn bî pîl, hîn wêxtî omo. E vona ma ci ri yo qismet bivîn, ma bizewjin. Cinî yi vona: Merdum, ti zon yo vewê çenêk o, durum ma çin, ma sey zewjinên? Merdum von: Çîk nîbin, yo hêr ma öst, ma î hêr xu rueşên, Homa pîl, Homa ma ri yardim kên, yo bere xêr ma ri kên a. O binêk vinon von: Cinî, raşta ti ör şêne keber tu kulmi kerde. Tu seke, ti şê keber? Hul binê cê ra sare xu vejon. Von: Bao, ti eke keber ra kulmi war verd, ti hêr ra qisê bik. Ma î hêr kê rueşên?